warakunda n'iteka ryose shimwe ko waduhaye Kristo shimwe ko waduhaye Kristo iyo tutagira Kristo tuba turi
Tupe Bwana utukufu. Yesu itanze Kalivari, yapfiriye ibyaha byanjye byose. Iyo Kalivariyo, iyo Kalivariyo, Yesu itanze Kalivari, yapfiriye ibyaha byanjye byose. Iyo Kalivari, iyo Kalivari. Bwana asifiwe sana. Mungu wa mbinguni ashukuriwe kwa sababu ametupa Yesu Kristo. Iyo tutaja kugira Yesu tungekuwa mbali sana, kwa sababu matatizo ambao tunapitia ndani, kama hakungekuwa Yesu, amen. Tunasalia hizi dakika kidogo. Nimetaka kwanza Daudi atulie, aanze tena NSHASHA. Mumuzanire afi. Oyenda kureba niwo mureba. Bamuza uzumwa afi. None umuzanire zibiri. Dore simane cyubahe. Nubwo waranzawe, ngira mwami wanje ikitu cyatunyukunda. Nubwo ntari kwiriye mwami waranzamuye, ngira mwami wanje ikitu cyatunyukunda. Alafu ufikirie kwa mafikiri yako mwenyewe, usikie kama kuna kitu ambacho kimesababisha Mungu akupende. Ngira mwami wanje ikintu cyatunyukunda, ngira mwami wanje ikintu cyatunyukunda. Banzo some. Dore simane cyubahiro. Tushangilie Mungu. Sisi wote tupige makofi sana, kwa sababu Mungu ametupenda akatupea Yesu. Akatupea Yesu. Kama tungekuwa na hawe Yesu, tungekuwa wapi sisi? Ngere ducurangire sha. Sigaye iminota 10. Ha? Abantu bazamuke baze kubyinira hano, cyangwa bagume hano hepfo.
Asifiwe Mungu. Hela sikiza. waliolemewa na mizigo. Salam.
Tupigie Yesu makofi sana. Tupigie Yesu makofi sana. Tushangilie Yesu sana kwa makofi na vigelegele. Kwa sababu hapa kuna pete. Kama we ni mama ama ni mzee, isiwe chanjo cha kukorogana mkifika nyumbani. Arabandu bobura ariko ntiruhenze cyane. Umuntu wasitaye urupeta rw'iwe hano azaruto. Tupige Yesu makofi sana. Makofi sana ya Yesu. Ayo mashi ayo makofi tunapigia ni ya Yesu ama Ukea akavura ka. Lakini tunaruhusu watu waende nyumbani tafadhali. Watu waende nyumbani kidogo tu. Muzamugarukira hafi. Pole pole. Pole pole. Gahoro gahoro. Gahoro. Umva. Umva. Umuriro. Tatameka. Wilia sana ngoma. Umva wewe. Muziki Imana ikoze unyine. Tunafanya yase wamusobanuza. Kurasobanura igifaransa. Ariko niba gukubitira amasha. Uwo mugabo kabisa.
Roma. Ha! Mukuse! Lero some ya. Hallelujah. Asifiwe sana. No. Kwa hivyo tugize gutya. Tumefanya hivi. Tugaruke gutya. Tuliporudi hivi. Bani rambwira ngo hari umuntu. Mungu akaniambia kuna mtu. Asifiwe sana. Asifiwe. Wari ufite ikibazo cy'uruhu. Ambaye alikuwa na tatizo ya ngozi. Ya ngozi, yes. Mubiri wiwe. Ngozi yake. Bazamucira urubanza ngo yisize amavuta. Wanamhukumu eti ameweza kujipaka mafuta. Kandi azagira n'igihe yishima cyane. Na anafika wakati ya kujikuna sana. Ariko tugize gutya. Lakini tumeenda hivi. Tugaruke gutya. Tuliporudi hivi. Imana irambwira ngo umuntu. Mungu akaniambia mtu huyo. Biramukishije mu izina rya. Mungu amemponya katika jina la Yesu. Ndibona uko twatugira gutya. Hivi tunafanya hivi. Kuliko biza bimwibuka mu mubiri bizabizama byiruka nkuko twatwiruka. Hivi ndivyo inakimbia kwa mwili wake kama vile tunakimbia hapa. Hari gahunda za kumuhereza niturangiza. Kuna mpango nitakuja kumpa tukitamatisha. Imana yatanza pana je. Ambaye Mungu ametoa si mimi. Kandi urokira mu izina rya. Na utapona katika jina la Yesu. Subira churange Daudi. Kwa hivyo piga hivyo kidogo. Keneko tugenda ku murongo. Mimi nataka tuende kwa line. Kandi muramenye mutaja kugwa hariya hivi. Na msije kuanguke hapo. Na hano naho mudafuna mahana. Na hapa msianguke pia. Papa Regent akababonye icatora hano. Alafu wale wa Ko murongo. Amen. Tuza tugenda dufite ubwenge bwose buri tayari. Tuende tukiwa na akili yote timamu. Kandi ugende wahudumia pana kufa kwarara. Na uende ukiomba si kwenda tu hivi hivi. Ko murano mbaneza. Mnasikia? Harabandi wasa magenda naba magura. Kuna wengine wanaenda hivi. Churanga nano. Churanga. Ha! Oba! Toba! Yeah! Edura! Oba! Harai! Tokusai! La rimaride fissa corre maride ga. Shomelami fambe kokali maridega. Andumili te fonde la sari maride varide. Heba. Kilare de la sari varide. Ashumili pili timon della karma ridesabile grodega. Endome la bundi fatta ti mandi la korma ridesabile grode. Mande la karma ridesabile grodega. Bende la rimissimo. E shome matti mili bonde. Karma ridesabile grode, karma ridesabile.
Yesu.
Muceceke tumve n'imvura yahise tubarekure mutaha. Amukomeze. Uhereye kuri 20 50 ijana ntituje hejuru y'ijana keretse umwuka yongore ariko ni mubariki Daudi kubera umukunga waya masaha bana sifiwe sana ko ndabona inyota abantu basore bafite muvuye he muvuye mu cyaro muzani faranga no kuvuga ko icyo umuntu afite icyo umuntu afite niturangiza nuko namarage shiri giseke hariya hanyuma ufite ishira hariya hasi kuri kara turadu nani cyangwa banzu kizane hano giheze Daudi agifata dana ashiremo nizi oye ashire hano shira tangi namba ya hari nimero ugira hano ubone nana ari he ubone ariko arafanga nandi aya ngaya ntavanga nandi yakere